naming chanaba yam honaganu ada ponganu aduga nangsi maru di amoyu yumdasu nangsi maru angapadoyu leikaidasu maru angapadoyu nangi lepaktasu maru angapadoyu haibane ising letabakanda waba dumaina wayu haibaneba aduga ising di kaidongadasu mathakta chengkhatte makha loi cheni ising imuk sapthi basina ko puki manungda laiba nga singdo ngakradana ising yam pithakwa ngamudana subi pithaktabaga tawe chap marana poyen sain bajar kanbadi kukan namaneba jam somno mandra singdagi swain chandra nungsauna thingera nungsauk tatle una thingera ule ore dum turen yore mi matik su leibne ana matik leyo nakha taba phajani yengu miseng mikhai naiganu manam leiganu yo tawnu adegidi ai phau anabada tawnu adu nangama leibada leipak tu da leikai tu di imung da asuki matik maru heloi se you have to learn this lesson from the water aduna ne phine sing da lami jaka sing jaka dawi machu leite mahau yauke man mai pak pai base imi neba shadow is the success aigi imi se kayam nakna lege ngo adum swai da dum leyo leitra mai pak pai sei inak tam nakna lebane adu bune mai yaudra imi du tholo ba angan da sum jingel ba nami du sum se kane ba aduna ne angan da sum jingel ba nami sum thol kane ba angan ba di karam no sagi achumna khanba wakhal chumna phajana thabak toba matam mangandaba mangan ngaktani si myam se aduna my dear young friends aina roibada hiding base kem to waganu imai pa lar bagi su khalunu iram dam sigi akhangai singa adu tawe su khalunu please don't blame to anybody ko maramdi phajana nonglei nungsit akan bagi ithak marak tu da hon ba jahaz thori bani pa dune ba afa ba sela gaise ching leiba nungsit pok sit ba mathak tu da thau ba hi bani pa do afa ba jahaz thau mi na te natra pai ba pilot se clean oi gra ba tia da nungti pai ba pilot to afa ba na te lekin no phain thang ba akak rau law da let da taw da thori myam do ado maming le si muini ko